Agó Ulisses, kuzas má ki sta bai. Yow, dan algun feedback la, kuzas mó ki sta, pa kenha ki sta pa li, si live sta tudu dretu ou não. Sorry lan, sta meio na escuro li. E hoje nu ben continua nos Hellblade. Quem sabe nu ta final hoje. Li ki nu fikaba. Rapaz, pa ken ki ka sta na, na live anterior, dja nu dirota acho que 2 ou 3 chefe ok des jogo. Como o jogo é bem curto, quem sabe hoje com mais uns 3, 4 horas nu ta filma. Spreading this new form of darkness to new worlds. To my world. Senua saw a deep connection form between the Northmen and the darkness. His tales of hell were true. Mi ki N sta perdidu, né? Pô, N tinha matadu kel xefi li, gosi N ten ki dja undi ki N ata oi. Until she too could see what he saw. Calhar é para ficar para ali, né? Block. Block, block, block. De caminho. O jogo é confuso pra caralho às vezes. Não, acho que não vou também um jogo de história. Dja ka txan pasa mas. Kaminhu li. Acho que nem que ba di undi ki men kel ora. Tem que volta lá de início. Ulisses, inda sa ba la? Caralho. Tá mais perdido que. Have you ever died before? It's a serious question. When the illusion of self is shattered, you simply cease to be. Shampoo, Though it may shampoo not seem rapaz that way link to others, de you know live. when it is true. You can feel it. Para quem já conseguiu, é, Stranger in your own mantinha body. evento já programado. An imposter. And nothing is the same ever again. Senua has died before, Deixa and she eu will do ver. so again. You can be sure of that. Agora Ulisses, usa o Max Away. Yo. Agora Ulisses, usa o Max Away. Yo. Ok. Mano, que as cá passava tudo, mas é porque se torna o mesmo para ali. Não, cá passava que eu sou, irmão. Caralho, mano. Tem que ser lá na. Tem que ser realmente na. Lá de onde que mano. Tem que deixar alguma coisa escapa. Deixa alguma coisa escapa, mano. Deixa eu Fica ali naquele outro colo. Ele tá voando aí abuso. Ok, ali. Caralho, jogo. Tubarão Azul, kel é na PC ki N sta eu. Ma acho ki kel jogo li ten pa tudu plataforma, kazu kel la ku sa ta pergunta é ten pa tudu, ma mi N sta na PC. Gosi N sta li perdidasu ta djobe saída di kel kau li. Ten ki subi di algun jetu li di riba. Ma jogo ia fitxa-m pa la. Ali kaminhu ka ten. Kualker forma xa-m subi ma. Djo kustuma juga kel jogu li ou nem por isso? Mi nes momentu nsta so na PC. Ya gráfico é pa mau e jogo é di 2017. E nsta ta jugal pamodi já já ta sai 2 di kel jogu li. Ta ben sai dia 21, se não me engano. Kaminhu é ka keli. Parse ki bosta ki nho ta faze. Jogu li ten munti puzzle, ten uns luta tanbe ben sinplóriu asi, ku uns inimigu normal di jogu, ku ta atxa manenti, manenti más o ménus, i tanbe ku boss. E jogo é ta bon pa longa pa di pasa. Kel porta li sta fitxadu. So si na arena. Nunka sta ta odja otu kaminhu. Ali é arena di xefi ki N staba ki N dirota na live anterior na Facebook. Kazu algun di nhos kre odja kel kel live sta na Facebook. Kel li disidi faze li na YouTube pa un é si rapaz ta engaja na YouTube ou si nem por isso. Ou si Facebook é midjor. Só teste, só testes. Caralho, não só tá perdendo alguma coisa. Tem alguém vira. Bom, ali é ali. Caralho, jogo, sério. De riba é ali. E se fosse um. Será? Eu entendo, né? Máximo que pode acontecer é morre. O jogo ali tá pouco confuso pra caralho. Pra quem que quer saber, eu vou tá jogar aquele personagem ali que tem, sei lá, esquizofrenia ou alguma doença assim. E botar ficar mais duro que ele. Tá ficando mais duro que personagem. Olha o que tu joga com de pau. Tem um voz na rede certa que tá ficando xinte. Bom, outra vez caminho é aquele. Acho que nem que torna a volta de único mesmo. Tem que tornar a volta de único mesmo, tudo aquele caminho. Outra vez. Caralho. Mas é roça de louco ele. Doidinha. Aquele coisa na seu braço ali não entende direito cozer. Aquele sangue na seu braço ali. O objetivo é atravessar aquela porta ali. Agora, como é que engasei? Pô, me mendi lá. Dessa vez sentido o jogo só tô na mandando que é o caminho outra vez. É, me sai perdido isso. É, jogo ia fichando lá. Acho que ninguém cada volta de algum jeito. Tinha os olhando com o ali. O jogo ali, caralho. Acho que ninguém vai de baixo. Acho que para ali, para ali, para ali, para ali. Tem que ser para ali. Uhum. Ele não vai banhar? The Northmen say that the defender of Muspel is called Surt. the Kel foremost of statueta the li ta fire ta konta giants. algun His name É means the principalmente Black histórias One, nórdicas, ki dja nu because konxe he pa is caralho. like something Pa ki burnt. joga God of War. The Northmen believe Mas that he tem sits at the histórias que border ainda of não Muspel jogo with com his ele também. flaming sword, Ta ver série. and at the end of the world he will leave his post. He will travel. Mano, se capa ali, se capa ali, deixa ali. Vai, ué. Se capa ali, jogo, você na tosse com negócio. É bom jogo, sim. The Northmen Pena que as believe puzzles that ali the tá world perdido will pra be caralho. destroyed someday. They call it Ragnarok, the destiny of the gods. Asgard will be attacked by Surt and the fire giants. A monstrous wolf will swallow the sun, and the gods will É um fight jogo in que tem vain coisa against their de enemies. gráficos Tamura. Um besoio. There is nothing they can do to prevent Então só não parte, gráfico é de um estilo. Tinha uns guitarras, tinha uns fé. Nossa, vai pro outro lado, outro estilo logo, bem rápido. 2017. Acho que é ali também. Esse jogo ali que até fazer aquele coisa ali de propósito. É que nem ali aquela área ali, minha de rota surtura uma que chama ali. É para de angabinha. Tem caminho tudo que é parte ali. Tem uns alguém que já queria ter um raça, mas termina ali. Aquele ponto que ele tá resolvendo aqui. Será que é isso? É, ali de onde que vem. Caralho. Também pode usar um por hoje. Porra. Ok. Caralho, depois de uns mil anos, eu consigo. Mil anos depois. The Northmen say that what we see as a rainbow is the bridge that goes from the world of men to the world of the gods. For now, they say the frost giants and the mountain giants cannot cross it. But they say that when Ragnarok comes, not a thing in this world will be safe. The Rainbow Bridge will break under the onslaught of the fire giants riding on flaming steeds. Senua, I have seen the fire of Surt spread far and wide, and to our lands. Ragnarok is coming. Vai. E vem ali, cai ali, abre o portão. Próximo, vou dar o portão. Ai, não é portão, não acontece nada. Obrigado, jogo. Abre o portão só pra abrir. Caralho, Sam. Fez alguém todo queimado no churrasco. Vamos ir para aquele outro colo, aí. Se deixa alguma coisa escapa. Again. Tudo caminho errado. Jogo, isso é tal sem osso mesmo. Tá, então não aí. No problem. Sentou não. Dona, velho. Dona, sube. Está tipo. E ali com essa condicionada. Caralho. Jogo. Guess what? Lá é que deixamos para ali. Tipo ali, porta aberta. Tem certeza uma de caminho para aquele colinho, tá sendo burro pra caralho. Caminho é ali sim. Tudo ali, tchau. Ver quem seria já sabe. Na fika un asa na kel kuza li. Caralho, jogo. Jogo li konsigi son. Son sta pa li. Mas mesmo ki konsigi son, ka sa ta atxa porcaria nenhum. Ali tudo ia. Sinceramente, nunca se tem a mínima ideia de que que jogo que vão fazer isso. Mínima, mínima ideia mesmo. Não adianta sair daquela área, não vou fazer aquela área, não. Que é louco ali. Tudo se indica mesmo pra ali, mas jogo ali. Caralho, jogo. Ka komplika nha vida, né? Kel kaminhu ki N pasaba. With the mark of Valravn and the mark of Surt, you may cross the bridge over the river of Quem knives. tem, caralho? Why is she waiting? Open the gate. Open the gate. Don't, it's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate. Don't. She's Kes vão na cabeça de boi esquisito lá. so dark. It's dark. The darkness. Only the dead may cross. Only the dead may cross into hell. May cross. Truth? Anyone? There is no one here but me. Caralho. You. Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you Holy go. water. You can't get rid of me. I am your shadow. Ele que dublagem. And I will be watching Eles while you têm de me draw comer, your porra. last dying gasp. I'm not ready to die. You will be when you see what they did to your dear beloved. Eles chamaram ele botaram na cintura lá. Dillion! In this waking nightmare, where all dreams come true, you searched for control, a way to pull through. When you were in love, you left him in tears to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Caralho, que jogo louco. Né? Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats a heart. You fought for love unspoilt by your darkness within. Anguilha Rockstar. You fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home. Jogo ali põe tudo pra caralho. No! They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. You ran from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender, abandon and to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. Ou seja, você torna volta onde não estava. Leave, run away. End it! End it now. This is nearly the end. The gods made you a warrior for a reason. It's your calling. Na racha. Mano, a mim de que ele consegue entender naquele. Can't do it. Caralho, só tá longe. She will die. Porra! Get up quickly. Get up. Tá desconcentrado, desconcentradaço. Não vai, não vai, não vai ser. Caralho, o jogo deu uma bug, vai, moço. She's scared. She's scared. Defend She's scared. yourself. Nobody cares. Travou. Do it. You're close. O que você faz, meu? Get up. They're coming. Sacar. Ih, caralho, não tá morre não. Não pensei a morre. Você desconcentrado, filho. Que custa? Why suffer the past when there is a new road ahead? The only one that makes any sense. Uhum, sa ameaça, né? Tem o gladiador. Too slow. Alento, rapaz. Take him down. Take him down now. Tá parou do caralho. Yourself. That's it. Finish this. End it now. Caralho, sai de lá, caralho. Morre. He's hurt. There's blood. Quickly get up. Levanta, levanta, levanta. Kel bora ku escudo lá tá tancoca ainda. Pera, pera, pera. Acho que não dá pra fazer aquela live ali, não consigo. Só tem mais Ready. esta que veio aqui, ó. Remember your training. Queria fazer aquele teste de como é que ela passa inteira com o jogo, fez um visto, mas esse aqui é melhor. Interação. He's too fast. He's down. Finish it. Finish it. Strike. She's come this far. She needs to. Vamos lá, racha no cu. É. Rapaz, quem é que você tá hoje ali? Também põe na Facebook. Que é o mesmo live ali. Nós podemos ver o único que nós põe link ali que ali tá está lá. Então, tô na começar na Face já.